Делан Элчано бах, نمت, ша цхьана буьйсанна дӀавижинера бах. فرأيتني, ша шена гира бах, في الجنة, ялсаман чохь. ЛадогӀалаш чӀогӀа хьадис ду хӀара. فسمعت, тӀаккха шена хезара бах, صوت قارئ, Къуръан доьшуш волу цхьана стеган аз, хаза Къуръан доьшуш волу ялсаман чохь. ГӀан ду и Делан Элчанна гуш. فسمعت, шена хезира, صوت قارئ, цхьа Къуръан доьшуш волчун аз. Ша элира: من هذا, и мила ву аьлла. Шега элира: Хьариса, НуӀман кӀант Хьариса ву элира. И ву олуш Делан Элчано элира: ХӀа, элира. كذلك البر, элира цо. И ду хьуна. Деца а, ненаца а дика хиларо, и ду хьуна, элира Делан Элчано. ХӀун ду и цуьнан динарг? Ялсаман чохь ву-кх иза. Деца, къаьстина ненаца дика хила верг жоьжахати чохь хир ву аьлла хетий хьуна? Делан Элчано муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам: كذلك البر، كذلك البر، كذلك البر, и ду хьуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ненаца, деца дика хиларо. ХӀун ду? Ялсаман чу вуьгу боху. Веза хилла волу Дала ша вай дайшца а, вай наношца а дика хила Дала вайна пурба лойла.